Kawasaki jest z Japonii. Na szlaku orli gniazd, wśród lasów od prastarych dobrych czasów, wznoszą się wapienne skały i okiennik równie stary. Nie opowiem przeto o tym, nie mam na to dziś ochoty. Za to, kto usiądzie w ciszy, o przyjaźni pieśń usłyszy. Powiadano w okolicy, a słyszano aż w stolicy, że gdzie skałki białe leżą, tam rozkwita przyjaźń zwierząt. Gdzie zawiejce są na wiosnę, a przylaszczki wciąż radosne, w pokoiku swym niebieskim mieszkał kotek z druhem pieskiem. Uśmiechali się pogodnie i pochwały to jest godne, że się nigdy nie kłócili, gniew i swary odrzucili. Bardzo chętnie zaśpiewali, gdy po jurze wędrowali, gdy wspinali się na skałki, na ruiny, no i zamki. Dnia pewnego na spacerze. Któż to jedzie na rowerze? Może do nas jacyś goście? Spójrz, mój druhu, są na moście! To dziennikarz lub turysta, bo wciąż fleszem na nas błyska. Chodźmy sprawdzić to koniecznie, tu się robi niebezpiecznie. Bez wahania czworo nogi popędziły w poprzek drogi. Kot zdziwiony. Któż to taki? Dziennikarka Yokosaki. Dziś z Japonii przyleciałam, bo was bardzo poznać chciałam. Wywiad z wami przeprowadzić, jak nie kłócić się, nie wadzić. Cóż, w Japonii wszyscy mówią, że pies z kotem się nie lubią. Czy to prawda, czy pluteczka? Chcę zapytać Japoneczka. Choć japońskim słowo władał, pies z powagą odpowiadał. Kot jest moim przyjacielem, łączy nas doprawdy wiele. Nie dokucza mi, nie krzyczy, z moim zdaniem też się liczy. Kot z uśmiechem się przymila, z psem szczęśliwa każda chwila. Czy opinię potwierdzicie, że się nigdy nie kłócicie? Oczywiście, potwierdzamy, przyjaźń wszystkim polecamy. Dzika róża na te słowa, receptura już gotowa. Yokosaki, Japoneczka, spisała ją na karteczkę. W każdej bajce prawdy nieco, intuicję mam kobiecą, zatem morał z tej bajeczki przeczytają Japoneczki. Niech się wszyscy Japończycy uśmiechają do kocicy, a Japonki do kundelka to Polaków rada wielka. Kraj ten wiele ma obliczy, tu na wszystkich można liczyć. Warto zwiedzić także Jurę, bo tu przyjaźń bierze górę.